Abawe miseven et au kroget kumun santegonek lokeginer da Arnodi, évident d'avea un tiriat ebden di labour ebet varir dermen. Un EBE, embregeres palon implichganti, a zo bekro et evit chikour du di labour au chomer gumun abawe c'hwermis da nebeta. Chikour et devez ar fram nevesse, gant ur gevridigez. En dud goudeze, baz an obele, volaket da labourat var a hoat, a hoalri an diliet, a goudeze o bar legumach, pe diski o labour. Daouzek den, di labour betegen, o de sin e de c'hontrat dija. Lod le namzer, real, evit un neveder vechou bep sizun. A trei ariant var ar micherioù di Saint-Vel. I santegoneg oa meur a zud, oa a labouret etigad, an oa ken labour oa da deom o bar un dramenag evito. Tudal oa ie a oa di labour bo epelzo, a paoud di labour bo epelzo, e dies kaout a klas kaout labour a zare. A ben tribloas, e helfe an embregeres tuta betek tri gendin. Ionelez emom e kreiz menezare. E mizme ebe divizet ledonad a gals tachen gwarezet ar venek an man ba brenilis a dedom da velet peseur de labour eo ini skipail breiz veo a gustum ober wardro an tawarek a gal laneier gwarezet man. Eh ben sais-tu, degemermat mirva ar venek an man et bord al len San Mikel hag an tropelat brisdu zo aze. Tergwecharzun et te pierrik da velet e geneleiz labour, c'hwer bur brisdu a velaket a beuri an man e prajeier gleb gwerniou ar Ionelez, ar wen a veze gant ar beizantet gwechal e breiz eo ar brisdu, saout solud a kalonek. Zaout kentor krin, ne ket pounertre zo skan evidemment da kerzet var l'erc'hioù glip, l'erc'hioù ne kedez a vechou, l'erc'hiet tawarek. Bon, penonze an Vraiment tout da paysan tête à la bonne douar, à zo kentor va en douar vad, à neus losket neus dileset en douar glip, en douar por, à garfin, on vichar vraiment ces zo da kempen se, gant en man ar brisdu, evit netad. Donc peuri ar fin ces zo los digor, en man ni neus gwe bihan, ma neus nitra o laborat va an dachen evelse, ben marteze deg bloa pe pem deg bloa, et vo kentor ur c'hoat da echui. A ma velosket ar gouialek da greskire e vo kalz paour or aller a fet beolier sortet. Padal e fel da vreiz veo mirou d'amman Ionelez plantenou a loenet rouez na vezon kavet nemet gwerniou. Pa vezre a land da skwer e vez laket poney da zon da chikour ar zaout brisdu. Ar poney d'Ardmour, plij a ra deo debri land hag ne ket meustra gant brisdu. Ar saout ne plij ket de kalz debret lannuel. Ils ont da draila un tamm meustra. Bon, var a land braz neus tu ober un tamm. A vechou e rank technicien d'et breiz veo reiñ un tolchi kour da loenet. Falra l'anneier a vegre des fin an an, a gwechouzo e ranker dralia ar bodou lan Europa a jom, da rei muur a blas hag a chans, da land legal, a land a orin deus breiz. Var l'air, ar gwez on a ad poulza, hag sanset a lonet a ya mua da kemer an delioù a da zebri ar gwe hag a land var l'air, quoi. Pegur e vo bianor hag esor da tapout, quoi. A vech an amzer e ve implijet binvi ou dorn, da lakad an tawar egen noaz e lerioù. A d'ar plantenou rouez e vel ar glizeol o do muur a chans da ziwan a goudeze. Labourzo viz skipal breiz veo neui. A muur c'hoaz bremañ par a ouspen c'hwerkan an terkan de vezarat mirva ar venek e kreiz ar menezare.